Pen wsos yma am hon 30 mae gwyl hanner cant yn cael ei chynnal. Hanner cant o fandiau Cymraeg dros gyfnod o ddeuddydd yn adlewyrchu trawstoriad o ardilliau cerddorol sydd ar gael yng Nghymru, yn un o wyliau Cymraeg fwyaf ar ddegawd. Mi fydd hon yn cael ei chofio mewn blynyddoedd i ddod ac yn cael ei ystyried o dan yr un gwynt a rhyw ddydd un dydd a tafodau tân. Gyda'ch help chi i nodi'r digwyddiad yma, mae y lle am greu fideo cerddorol i un o brif artistiaid yr wyl, sef Gruff Rhys. Da ni angen i chi gynulleidfa y lle dynnu lluniau a fideos drwy'r penwsos, ond yn arbennig yn ystod perfformiad Gruff o'r gân Ni yw y byd. Yna, bydd ein golygyddion dawnus yn rhoi'r holl beth at ei gilydd i greu un fideo cerddorol uchelgeisiol, arloesol, anhygoel, ie, dych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Be sy'n bwysig ydy mae chi sy'n cyfarwyddo'r fideo yma, felly saethwch da chi. Wedyn ar ddydd Sul a dydd Llun tra'n nyrsio hangover, cerwch draw i Facebook y lle i uwchlwytho'ch deunydd. Iddi.